Governu legaliza atividade bola guling ho intensaun atu evita atividade ilegál buras iha rai-laran. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Komandu Superiór PNTL, iha salaun enkontru, Sentru Formasaun Akademia Polísia Madohi, kinta-feira, loron 9, fulan Marsu, tinan 2023. Komisáriu Polísia Faustino da Costa esplika, razaun governu realiza atividade bola guling para bele promove atividade ilegál sira iha rai-laran. Ha'u hanoin ke ha'u akompaña iha média fatin hotu ne'e. Intensaun ne'e di'ak, intensaun governu loke porta ne'e para labele iha atividade ilegál. Agora, fila ba ema sira ne'ebé aproveita iha ne'ebá, ba vizita ka ema sira ne'ebé ba uza ne'e. Ida-ne'e mak dala. Tanba antes ne'e, atividade sira hanesan ne'e loke iha fatin-fatin hodi hamosu problema iha komunidade nia leet. Agora, iha parte ne'e, ya, iha parte ne'e, katak ke atividade bola guling ne'e ilegál, ida-idak loke instrumental. Entaun governu autoriza para legaliza tiha. Agora, ema ida-idak ba, depois ida ne'ebé envolve ne'e, ne'e sai sira. No tuir Komisáriu Faustino da Costa, ida-ne'e responsabilidade husi ministériu relevante ne'ebé fó legalizasaun hodi loke atividade bola guling. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.